Wel, dyma fod droed wedi lifio i'r siap. Rwan, yn yr hen amser, bydda ni yn gorfod naddu neu gylbanso at yr ochr yma i wneud o'n wy sgwar. Ac yna cymryd plaen bach, plaen tebyg i'r rhain, i rowndio fo efo llaw, jobladdurus iawn o ddi. Bwynus iawn. A sut ydych chi'n neud â hiddiw ta? O, efo spindle motor. Mae'n hwylus iawn iawn. Mae hwnnw'n hwylus o'r gwaith yn arw. Ydy'n tad, yndi. A fydda ni'n cymryd sbocsief wrth gwrs i wneud y palf. Palf ydyn ni'n galw darn yma. Palf? Ia. O dyma chi droed wedi rowndio'n barod, wedi orffen, a wedi forteisio hefyd. Oes a fesur neu lluol i'r hein ta, y morteisio yma? Wel, yr arferiad gyda'n nhw yma ydy o'r palf i'r fortais gynta, 2 droedfedd a 6 modfedd, a 19 modfedd rhwng y 2 ddwrn. Wel, rwan, da chi am gyro'r dyrnau mewn i ni? Ydw. Na chi loch. Un dwrn. Un dwrn. Dwi'n gweld bod chi roed y dyrnau yn groes yn bob ochr. O ia, dyna'r arferiad y darn yma'r wlad. Dwi'n deall na gydyn nhw ddim rhyw fath ym mhob man, ond ydyn ni rhoi y dwrn ochr yna a'r ochr yma i gadw'r y balans. Balans. Ia. Mae fo'r dwrn yn barod rwan. Mae'n barod am y I osod y llafn. Rwan, da ni bocs ydyn ni galw darn yma. A ydyn ni gosod y llafn. Da ni marcio'r llafn fel hyn. Yno fel la. Na fo'r bocs wedi orsod. Ma fo. Dyma fo y llafn wedi rhoi yn y bocs. Yn y palf da ni'n galw darn yma. Mae gen i bladur wedi gosod yn barod. I chi ar ei gweld ti, mae hi. Mae hi rwan. Mae'r llafn yn ei le. Ia, llafn. Mae dellan da ni'n galw hwn. A yna wedjan yma hyn. Da ni'n rhoi hi fewn. Y wedjan wedi rhoi y dellan. Dellan ydy'r hiar yma sy'n mynd rown. Ia, na chi. Glymu rown hwn. Ia. A dyma'r ffrwyn sy'n dal y llafn. Ffrwyn? Ia. A mae'r cwbl yma yn cael ei glymu yn y pal fel ta. Ydy siŵr, di hollol. Hollol. A dyrnad i'r rhain. A stric da ni'n galw hwn. Rydyn ni rhoi saim arno fo a gryd. Ia. A felly maen nhw'n hogi... Ma fo... Yna i hogi'r bladur. Mae'r stric hefyd yn siŵr o fod yn cadw balans y peth. O, di hollol. Mae hi rwan. Barod i fynd i waith, wan. Mae'n barod i waith. A pan da ni'n gosod y bladur, da ni'n gofalu bod y llafn yn wastad a llawr a'r troed dan y pen glin chi. A hefyd, rydyn ni'n gofalu bod hwn. Na fo. 2 fodfedd a hanner allan yma na. A hefyd un peth arall, bod y llafn yn cael yn y dyrna. Dyna 3 rheol.